marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Marulupuluk maho jalan marlas ni roha ale borusion, aidama na Roma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata, ajar hormat Tuhami aturanmu, unang tadiko kami, patonggorma matanami, asa hutad dahami hatuaon nami nasian hoi, pargugui hami marhite-hite hatam, padau masian hami nasapoda nalipe, saitogihon mahami dia kadalanmu, asa hutad dahami ho hanguluan nami, manang mangulu manang matepe hami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amen. Mari kita. Tatangi homa patik ni debata di minggu sadarion, ima patik palimahon sahatu patik na pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapomu donatorasmu, asamartuaho, jalaliling mangolu, di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiahon, unang ho olo makatidlakon, hata nasotutu maralohol donga jolma, patik pasapuluhon, dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dan jadi haliangan ni roham donga salipe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Ima sahana atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulaon lawan batu patikmi. Amin. Mari dehita. Dan songon hasumba songon itado nampera radosamu nampera radosamu ias dibayu dari ias dibayu sesaon na dosamu dan dibalos Tuhan
sesaona dosamu dan dibalas on Tuhan, tu Yesus roh naloja di sisa bano sesaona dosamu, sesaona dosamu dan dibalas on Tuhan, dan dibalas oleh Tuhan. Tatopoti ba dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na suatu dosan jala ama para siroha dan lomoroham midahamatian ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubay dipangido hami, say sudah tima toru-torum asa unang mangunai betu hami. Baga-baga din debata taringo tuha sesani dosata. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodor haku midahamatean ni parjahat. Nalomodor haku midahamulak ni parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapo ma di debatana dikijang. Tatangi homahatan ni debata ima epistel de minggu advent napatoluhon sadarion ima latar surat di Filipi 2 ayat 12 sahatu ayat 10 tajahama margati sorin.
Ope hamuna hina holongan, songo totong ni pangaloyo muna nasailaon, unang holat jupa di hamuna ahu, lam songo nima dina padaudau ahu, mardongan biar doho lomos niroha, ulahon hamuma haluau muna. Dinasa pabahena muna, unang mahamu malungutungut, unang marroha ganggu. Marsitio pamahamu tuha tahanguluani, bahen puji-pujian diau diarini Kristus, pabua naso mangopo parlojongoku, jalain dada naso marguna halo jauku. Laosima halason hamu, jala marlas niroha mahamu rap dohot ahu. Ido sahatna, martua doakan atumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Tabegema kor inahanna. Maredehita.
tindak ma hapor siaw tai songon na hinatindak ko ni dongata sa hapor siaw di sandok portibion rak mahitamadok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dusan na tumo palai do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana ni tubuon si Maria na gabe-gabe siaton di parbadia andorang suarubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama tetarpadel lu ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanong na mula mangulu di hari patuluhon nama na itu surgo lahulu tu siamun debata Jehovah amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana pa imamulang suku tanoon manghumya na mangulu dohot na mati au porsia di ton di parbadia jalaun saraurian na badia uria hato panyala Kristen akan na badia do desa ni dosa do diatain naman so do yang uluan naso amin tabegema kor parupuan
Shalom. Horasma dihita saluhuna. Amanginang ruas ni Huria, ruas ni Tuhata Yesus Kristus. Jahawono nami ma tuhita saluhuna. Titing namasa di tonga-tonga ni Huriatta. Tabigi jala tapa ihut ma amanginang. Ia guarni minggu ta sadarion ima minggu na patoluhon. Topik ni parminggota marulup-ulup manomu Tuhani. Patad dahon nama na mabuaton liturgi manang na mabuaton agenda di tonga-tonga ni parminggota sadarion ima amang situa managam purba sarjana hukum. Nasidaro mangibati hutat tahun sian HKBP Resort Pengembangan Distrik 10 Medan Aceh. Naposoni Huriatta do nasida adorang ditiki haposon nasida jala mangido nasida sa parsidon makobasi di tonga-tonga ni parminggota apala di sadarion jalanunga ditolopi marhite sermon ni parhaladota songonima hera-hera buah-buah tu hita saluhna titing di tonga-tonga ni Huriatta na parjulu pos pelayanan HKBP Tabanan turuas ni Huriatta nanaeng parsidohot mamuji Tuhata di pos pelayanan HKBP Tabanan Boy manasida makubungi koordinator pospel Tabanan amang situa si Hotang manang anggota seksi Zending amang calon situa Pajar Sitopul sahatu mingguon torop ni ruas ni Huriatta di pospel Tabanan torop nasida 10 tolu kakak titing na parjolo sada makatidakon haporsyaon di hari minggu nanengro tanggal 10 Desember 2022 patu paon ni Huriatta makatidakon haporsyaon tu yanakon ni Huriatta naung madohoti persiajaran marguru malua na diuluon amang pendeta torop nasida 10 sia halak makatidakon haporsyaoni di patupa di parmingguon pukul 10 wita na paduahon marulaon nabadia di parmingguon perayaan hari Natal tanggal 25 Desember 2022 di patupa Huriatta do marulaon nabadia di tolu parmingguon di Manogot parmingguon di Siang dot parmingguon di Botari asa taparade madirita lao majalo ulaon nabadiai na patuluhon padidion nabadia khobar tu program ni Huriatta tahun 2022 di parmingguon Natal na paduahon hari Senin tanggal 26 Desember 2022 di patupa Huriatta do padidion nabadia reguler di parmingguon siang pukul 10 wita tu ruas ni Huria nanaeng mabuan yanak kona parsidohot di padidion nabadiai boy mendaftar tu sekretaris ni Huriatta manang tu situa sektor nabi. Nah paupaton Natal keluarga di patupa di hari Jumat tanggal 23 Desember 2022 di Ganup Bagastabe. Tertib acara untuk ibadah Natal keluarga inunga di patupa Huria Boima dibuat dung sipul parmingguon di tanggal 10 Desember 2022 di Minggu Manogot siang dohot Minggu Botari. Jala di bagasan acara Natal keluargai di patupa dotong marpelian na pasahatot tama tu Huriatta pelian naung ta papungui. Na palimahot dadanat na sorang na di hari Minggu tanggal 4 Desember 2022 nunga sorang sadadak danak bawa di keluarga Jesi Hotang inang boru Tugatorok alamat nasida Jalan Pulau Kawe nomor 52 Denpasar masuk sektor opat hipas do danaki do natorasna na pamonopon perayaan Natal Sekolah Minggu HKBP Denpasar Hobartu pangaradio untuk acara Natal Sekolah Minggu HKBP Denpasar pinangido matu saluhut natoras
asa mabuan yana kota laho madohoti persiapan perayaan Natal. Naparjolo tu horong nageleng acara gladi kotor di Patupa di hari Senin tanggal 12 Desember 2022 dimulai pukul 10 waluita maringana di gereja. Acara gladi bersih tu horong nageleng hari Selasa tanggal 10 Desember 2022 dimulai pukul 10 waluita maringana tong di gereja tahun. Jala perayaan Natal tu horong kecil anak kota sekolah minggu di Patupamai di hari Rabu tanggal 14 Desember 2022 dimulai pukul 10 wita. Tu horong besar acara geladi kotor di Patupa hari Kamis tanggal 15 Desember dimulai pukul 10 wita. Geladi bersih di Patupa di hari Jumat tanggal 16 Desember 2022 dimulai pukul 10 wita. Jala perayaan Natal tu horong besar di Patupa di hari Sabtu di tanggal 10 Desember dimulai pukul 10 wita. Pinangidoma asa diingot akan atoras mai mabuan yana kota dohot acara latihan geladi kotor bersih lumowema di acara perayaan Natali. Na papituhon latihan kor Natal gabungan. Tu persiapan pelaksanaan Natal gabungan ama ina lansia inahanna nana yang di Patupa Huriata hari Kamis tanggal 22 Desember 2022 pinangidoma tu saluhut horong ama ina lansia dohot inahanna asa parsi dohot ma latihan kor gabungan dung sipul parminggota di Sadarion di sesi napa 2 honot pukul 10 wita. Jala di Patupa dotong latihan kor gabungan di hari Selasa dot hari Jumat tanggal 10 dot tanggal 16 Desember pukul 10 sia 30 wita maringanan di gerejaon songonima pinabotohon. Na bawaluhon bunga altar torobdo ruas ni huriata na mangalio subbangan bunga altar na boy pakyota di tonga-tonga ni parminggota akan asida nang pasahaton aka bunga altar boy mata jaha di warta jemaat nang disagihon situa sektor tabi langsung onima laporan keuangan ni huriata boy mata jaha di acara warta jemaat nang disagihon saluhut aka situa sektor tabi itu hita. Mohon dukungan doa tu ruas ni hurian atau di bagasan parsahiton nabui jahon nami guarna sida di wartata di Sadarion naparjolo nyonya manurung Borussia Turi napaduahon amang PH Tabunan napatuluhon amang Esi Mangusong Opu Asima Doli napawaton nyonya Sitorus Borusinaga napalimahon amang Siahan Bapak Marta napaonopon anak sekolah minggu Grace Sibarani tabuang mainang amang inang di tangiang pangorjat tabi asa tumibu nasida mendapat hai pason sian tuhata. Naparpudi ucapan selamat ulang tahun parhalado do ruas ni HKBP Denpasar pasahaton selamat ulang tahun di hatutu do pardonga saripeon tuhamu amang inang nama ulang tahun di tanggal 10 Desember 1 Desember tahun 2022 hatani debata nama makuling hamu tersurat di Pesalmen ono pelutolu ayat 8 songonoma di dok disi hodo majadi pangurupio diau jala tarbahenau do marolop-olop di linggom ni aka habongmu imahatan itu hata tuhamu amanginang sayang giat ma ditabai Tuhan hai pason lasni roha umur nagajang dihamu saluhna akaima titing na masa di tonga-tonga ni huriata say di pargogo itu hatta mahita mengulaw-ulaw ta si ganupari asa marsangap marmulia ma guarni itu hatta amin. Tapapunguma piliata sadaa sadabi marede mahita.
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut nga roha. Imamangaramu ti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin. Horas. Selamat minggu at pen patuluhon madihita amang inang. Tajahama turpuk jamita di minggu at pen na patuluhonon tarsurat di Yesaya 12 ayat 1 sahatu ayat 6. Tajahama marsikat soring. Puji-pujian ni bangso ni debata na maluay. Jadi dohonom mu madiari nasa sadai. Mauliate ma au tuho ale Jehovah. Ala diri masiho au. Alay nunga marpamuati rimasmu. Jalanunga dia puliho au. Jadi marlas ni roha hamu manahui aek sian mual ni hatuaon. Edde hokamuma edde puji-pujian tu Jehovah. Ainung nga dijadihon halongangan si boto on niliat portibion sogot. Di ayat onom marolop-olop jala Maria iya maho ale isinisiyon ay tibuldo disi parsitongan mi nabadia ni Israel ido sahat na amanginang. Adong padohan madok songonon. Namurado mamereng. Alay na maoldo maparrohaon. Namurado mamereng. Huber kamu sude. Alay maoldo hita maparroahon. Sa sitong na dijulot ta do hempot ta. Tabering do. Alay dang taparroahod di dia, tapiakkon. Tabereng do sapu madabu, di jolo ni pitu,
alay mauldo taparroahon asa tapadenggan. Alani i namura do mamereng, murahian, bereng majolo, hinasongoni. Apalagi anak kota saunari, bang, ambilkan dulu sapu itu. Di mana sapunya ma, Nina? Habing ilebung na do. Oke. Namura do mamereng, murah do mamereng. Alay mauldo maparroahon. Idolo si pata tarimas hita, ulo masalpuhata. Ay di dia do ribaik ko si malolong mi, ijolom do ninahita ma, gabi muruk mahita. Songonido turpukon amang inang. Dibereng nasida do, dibereng bangsoido, pabahenan ni Jahuba na denggani. Dibereng nasida do, holong ni Jahuba na denggani dinasida. Alaydang di parrohaon nasida, aha dolomo ni rohan ni debata, di bagasan ngulu ni bangsoy. Molo di parrohaon berarti diperhatikan dengan baik. Begitu gampang melihat, tetapi begitu sulit memperhatikan. Ido bolo naing adong si pangido otta, pitor tadok parroaho beremida tulang, parroahon pahupumi daw pung, parroahon auda bapa, nama jamoton ngulu ni parto diodoi, dijolo ni debata, marhite parsaurata tu debata. Alani iya manginang mulai sadarion, turpukon paingoton, unang holam mamerek kita. Alay parroahon. Hay ubering don yan, ro parminggu marrangsel, alay dung meledak bumi, imadadang paniparroahon, tas nai, isini tas nai. Oke, kejadian na adong di Bandung, oke, tolu na moding, tolu na mate, korban bom bunuh diri. Tabering do parrangseli, tabering do magbubuar rangsel, alay dang taparroahon, aha isini rangsel na. Dang taparroahon dengan kehati-hatian, marhua ibana ro, tusada inganan. Alani i perlu do hapeng kehati-hatian di bagasan ngulutta. Ido na pinatuduhon ni turpukon. Songon ido hita, songon bangso Israel. Ulo si pata lupa di pabahenan ni debata. Jadi sian turpukon boy huputik sada kalimat di partikian zaman namajuon nunga menuju amnesia rohani kita. Bahkan kita tidak tahu lagi hari itu hari Minggu. Nga ulo hita karejo hari Minggu. Kita amnesia rohani. Kita melupakan kasih Tuhan. Kita amnesia rohani dan taboto be bulan Desember saunari. Alaniaha alamate kalender sa tauni da kiamar Minggu. Gabi ulo mahita lupa di holong ni rohani debata. Alani i molo didok amnesia rohani, lupa akan Tuhan, lupa akan kasih Tuhan, maka kita tidak melupakan perkataan Yesus. Saidong anakku dohamu, rasa ro ajal ni hasia nganon. Ido natahalupahon, kita melupakan kasih Tuhan itu seperti lebih besar dampak persoalan hidup kita, seperti lebih besar problema hidup kita daripada lebih besar kasih Tuhan kepada kita. Sehingga kalau kita amnesia rohani, kita menuju kepada kelupaan rohani dengan tanda-tanda munculnya kekhawatiran. Tanda-tanda munculnya persoalan yang baru. Tanda-tanda kita tidak lagi mengimani kuasa Tuhan dalam hidup kita. Songonido jamita nabudari di
anak kota perayaan Natal na Poso Bulung memunculkan dampak kekhawatiran anak-anak kids zaman now. Saya dituntut na toras na do adiga ko tamat kuliah. Nunga tamat kuliah anak ko tay adiga ko karejo. Nunga karejo adiga ko mangoli, adiga ko muli. Dang dialusi gabi dibanding-bandik ko ma anak nai dohot anak ni jolma gabi tubuh ma kekhawatiran, tubuh ma amnesia rohani. Karena apa? Karena dampak kekhawatiran itu mendominasi kehidupan orang tua. Jadi jangan dibanding-bandingkan anakmu dengan anak orang lain. Dainang da amang da nanilehon ni debata doi tuhamu. Songod dia pe hahurangan na, songod dia pe halobian na, tangyakon asalam burju ibana. Ito konsep ni amnesia rohani asa unang lupa hita tu debata. Ito konsep ni amnesia rohani asa unang ubalga kekhawatiran persoalan ni ngulut taon mendominasi nguluta siyan hapor siota tu debata. Di minggu Advent na patuluhonon amang inang tatomu-tomu maharoro ni Jesus na padua halion paradeso na padua honi molo turpukon paingotok kita ulo hita lupa pabahenan ni debata. Satu hal yang selalu kita lupakan mujizat Tuhan, satu hal yang selalu lupa kita akan mujizat Tuhan, yaitu kesehatan. Saya lupa dohita disi, lupa dohita inang, lupa dohita amang, sadarion sehat tita, unang hatay hamu napapang boy mardalan, napapitung boy marnida, nanengel boy marbinege, nabisu boy makatay, daday mujizat ni debata, na asing doi, alay mujizat ni debata na balga, ima hahipason ni pardagingon dohot partod dion. Unang lupa hita disi. Alani molo ganupari tajalo, kesehatan ganupari tajalo hahipason kesehatan itu, maka jangan lupa mengucap syukur kepada Tuhan. Naso manadda diri do bangsa Israeli dilupahon nasida dengan basa ni debata di bagasan nguluna. Ido bolo dilehod di hita neng marminggu hita di minggu patuluhon at penon neng jaloot tama haroro ni Tuhani di pesta Natal naking ngotita siap podo mata pitor talopik do tangatta. Tuhan moliate ma di mujizat habal gaumi di ngulukku sehatau sadarion. Itu kekayaan yang luar biasa. Amin. Dok mamauliate tu debata. Marisuang do edetai, marisuang do akka pamujiotai mololupa hita bersyukur tu debata. Marisuang do parsaurat tanadenggani, marisuang do holong natabaheni tu akka dongata molo tahalupahon madok moliate tu debata di bagasan ngolutta. Ido dipaingot turpukon, jangan memiliki amnesia rohani, memiliki lupa bersyukur akan kebaikan-kebaikan Tuhan. Amang inang diturpuk jami taon janji ni debata pada ni debata pasti. Jangan takut ninna debata. Di ayat 2 luar biasa di dok idama
debatado hatuaokku, ibana huhaposi, ibana uhaposi. Manalpuhon 2022 on ninna menteri keuangan, ninna akapakar ekonomi di tahun 2020 tolu. Kita akan memasuki resesi ekonomi, penurunan ekonomi secara global yang membuat rasa kekhawatiran, membuat manusia itu takut menjalani hidup ini tahun 2023. Turpukodo paingotok kita, jahobado huhaposi, dan itu akan kita lewati. Jangan ada yang stres dengan pernyataan resesi ekonomi, dengan pernyataan ekonomi global yang akan menurun dan meningkat nilainya. Tetapi turpukodo paingotok kita, debatado nahuhaposi, jadi dang mabiarau, ay Tuhan Jehovah doha gogo okku, dohot puji-puji aku, dohot majadi hatuaon diau. Alani i dang boy tapangasahon gugutta amanginang. Jangan menonjolkan kemampuan dan kekuatan kita. Perenungan kita hari ini, Tuhan menjamin keselamatan kehidupan kita. Tuhan menjamin kematian kita dalam kehidupan yang kekal. Tuhan memberikan pengharapan yang hidup bagi kita. Bagi orang yang berputus asa, yang memiliki iman yang kering, maka Tuhan mengingatkan, percayalah kepada saya, percayalah kepada Tuhan. Haposima debata, ibanado namangaramoti daging dohot todita. Ima hata ni debata na mangulu dihita sadarion. Maka jangan pernah melupakan kasih Tuhan. Jangan pernah melupakan Tuhan. Jangan lebih besar amnesia rohani kita daripada ucapan syukur kita kepada Tuhan. Dan ketika Dia datang kembali dalam hidup kita, maka pilihan ketaatan, pilihan konsekuensi untuk tetap taat di hadapan Tuhan semakin mengingatkan kita melakukan kebaikan, melakukan kebajikan, bermanfaat bagi orang lain, dan itulah tujuan kehidupan kita ini. Maka Tuhan menyertai kita. Amin, kita berdoa. Mauliate ma ale Tuhan, balga si tutu pabahenammu di ngulu nami, di haholongi hodo kami, dang mabiar kami mengadopi pardalanan ni ngulu nami yon. Ganuk tiki, ganu pari, didongani hodo kami Tuhan, manalpuhon ari-ari nami, naung salpui, jala dilehokodo di kami, hahipason, partodion, dohot partod pardagingon, lubi siani, dilehoko di kami gugo, namar dapot-dapot, madalani nguluon ale Tuhan. Balga si tutu pabahenammu di ngulu nami. Ajari kami madok moliate tujolom. Moliate ma ale Tuhan. Pasu-pasu ma parsauran nami di parmingguonon. Ajari kami Tuhan mangula akan nadenggan, marparsauran akan nadenggan, marpakirimon akan nadenggan di ngulu nami. Asa totong kami tar pasu-pasu, gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu nami. Asima roham calo matangiang nami. Mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Marit di mahita, tapasahat mapiliata.
Tangiang Mahita. Ale debata amanami nadi banua gijang. Hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa ulibasa na moliutus. Hupasat tami masyan na nilehon mi tuhami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion.
buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami gudang ni sileo-leo mi Tuhami. Asalam girgir hami madok muliate Tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami rodi saleleng ni leleng na. Mauliate marohan nami Tuho. Ala diramoti ho hami di bagasan taon parhuriaon naung salpui. Asin ni rohamdo na hupasahat hami tu bagasan taon na ibaruon. Wida hami di bagasan nasa taon ni dinggan ni basam. Buas doho mangalehon barita nauli itu hami. Asa mardame, jala marhasonangan rohanami, ditabay hodo bilangan ni akana porsea, akana burjo, manguloy hatam. Dipargogoy hodo akana porsea dohot na pasom, akana mamaritahon habal gaommu, dito nga tonga ni huriam. Tung naso habilangan do sude denggan ni basam na sa taoni, siyan minggu tu minggu. Sian bulan tu bulan, saat rodis sadarion. Di baheni hupuji hami magwarmu, jala hupasangap pami maho, say gonggomi, jala pasu-pasu manang huriam, tabay maganu pari, torop ni akan na porsea, namarholong ni roha diho. Say pararat maharajonmu, di tanobata kon, di tonga-tonga ni humaliak kami, di sadok puloon, say ramuti huriam, asa unang saut tahi ni parjahat, na mga bati hararat ni harajaw mi, sayu ng loas huriami, di susay, di gaori, manang dileahi halak. Ramuti maaka na pinilit mo, pay masahat tuhanguluan sogot. Say ramuti masude na posom, na mamaritahon barita na ulii. Say Joe maaka si pelebegu, dohot parugamo na asing, asa dohot na sida pasangapon guarmo na badiyay. Say ramuti, jala parbadiyay mahuriham, sahat rodi haroro ni Tuhan nami, Jesus Kristus Tuhan nami. Amin aliama nami dan di banua gidjang, say pinarbadiya magwarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gidjang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot to pangutjunan. Palua mahami siyan pangago. Ayo. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasorhon madamena tutoddim. Amin.
Amanginang mauliate ma nung ngarohita marminggu. Totong mahita di bagasan kesehatan, diramoti debata, tetap menjaga kesehatan. Tuhan Yesus memberkati kita. Selamat Minggu Advent. Horas, horas, horas.